Tungguin ya, tungguin taran. Iya, ntar dulu ini gue lagi mau nyiapin laki gue nasi dulu ini makan. Ya kalau misalnya gue nggak siapin laki gue, ntar gue kagak dikasih jalan. Perut laki gue kenyang dulu ya. Iya makanya emang ini. Ah, dia dikasih nasi aja sepiring gue tidur. Bang, bang. Hah? Nih gue udah siapin nih makanan nih ya. Oh udah, ya Gue udah. mau jalan dulu dah nih. Oh ya udah, Neng. Makasih, Neng. Bujuk buset, apaan ini? Gue minta dada. Buset, ceker dikasih. Gue doyan dada, malah dikasih ceker. Kagak kagak aja dah. Ah. Aduh. Iya lu. Lah. Mana sih lu? Sincing mau kemana buru-buru banget? Lah, Cang, ngapa ini bawa nasi? Lah ini bini, gue udah tahu gue doyan dada, Meng. Dikasih ceker, kagak kagak aja. Urusan itu buru-buru banget dia. Lah iya itu, enak juga itu rumah anak Cang. Lu mau? Lah kebetulan ini emang dari rumah belum makan. Eh, lu makan Nah. itu semua ah. Kebetulan banget ini Cang, Cang. Mau makan, Cang, ya? Ya udah situ. Aduh. Ceker gue jadi dah, lapar begini. Dah. Udah lagi nih. Main dah. Ngantuk banget ini kita. Rezeki, rezeki. Cang, minumnya sekalian, Cang. Dah serut ini. Numpang makan, galak air minta diambilin juga nih. Ini alas seret, Cang. Sok. Lah. Ceker ada, dada ada itu lu. Dari mana dada? Ah. Lah, ada dada di bawah nasi tadi. Encang ngomel-ngomel aja. Kan lihat dulu. Bujuk buset, gue pikir mah nasi doang segitu munjungnya. Aduh, apes banget dah nih hari. Ceker juga dapat, dada juga. Enak banget, Kacau banget kawan dah.